están? Oli. Yo soy Calle. Y yo soy Poche. Bienvenidos a un nuevo Vlog más. Y Navidades en 2 días. Ay, miren que ayer les grabamos un video de cocina y todo fue un fail, pero algo quedó rico y eso sí se los vamos a poner igual ahorita más adelante de este video. Era un video de contenido para el jueves, pero fallamos tenaz, entonces ahorita les vamos a mostrar la receta que sí logramos hacer. Y cómo nos quedó lo que no logramos hacer. Vamos a ir a arreglarnos hacer las uñas y unas cosas y nos vamos a ir con ustedes. Los Así que amamos. vamos. Digan hola. Hola. Estamos yendo a una cita para las uñas porque nos queremos hacer las uñas y porque aparte vamos a viajar y no nos queremos ir con las uñas horribles. Miren cómo están. Y después vamos a ir a comprar un regalo de Navidad, el de mi papá. Y el mío para el papá de Calle. Ambos van a ser para mi papá porque de pronto no está el 24 acá. Y vamos a ir a ver un vestido de baño. Ay, qué bella luz. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité, bailemos. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan hace tiempo. Ahí está Poche, vale, y la amiguita. Ahora yo me tengo que separar porque yo me acerqué. Y ella Qué bien se ve, me trae loco su figura. Ese trajecito corto le queda bien, combinado con su mix y con los cafés. Ahí ya. Ya no Si es que si sacudías así, si se riega. ¿Te dolió? Miren, quedaron hermosas. Y estas son semipermanentes, lo que significa que pueden durar 3 semanas y no tengo que hacerles absolutamente nada. Y si te cansas del color, les puedes poner esmalte normal encima, pero ese esmalte no se quita. ¡Oli! ¿Qué estás haciéndote? mis pies, me faltan los moldes. Oli, ya me hicieron los pies. Faltan mis manos, miren lo feas que están, por Dios, qué horrible. Y miren ese espejo tan divino. Vamos a tener uno así algún día. Vamos a que me hagan las manitos a mí y después a ver si alcanzamos a ir a comprar los regalos y el vestido de baño, porque tenemos una novena a las 8, entonces tenemos que correr. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité, bailemos. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan hace. Y por fin terminamos, miren, caramelitos. Oli, ya salimos del primer regalo para mi papá, el que es de parte mía, y estamos en Converse. Poche le está comprando un regalo. Oigan, es tan triste escuchar Fifth Harmony y saber que Camila se acaba de salir. Por Dios, me dan ganas de llorar. Pero bueno. ¡Holi! Ya fuimos. Yo iba a comprar 2 vestidos de baño, pero en realidad solo compré uno. Poche sí se compró 2 vestidos de baño, por lo que vamos a viajar. Para el 31 vamos a ir a Punta Cana otra vez. Y ahorita nos estamos arreglando para ir a donde mi papá. Pues en realidad arreglando me refiero a que me hizo como un poquito más de contour y me eché otro labial. No les grabamos en los vestidos de baño porque hay tiendas en donde no se puede grabar. Si algo, ahorita que lleguemos les muestro los vestidos de baño. Los vamos a grabar ahorita en la casa de mi padre. Creo que compré 200 buñuelos. Y ya, mis amores, y ya, mis amores. Hola, mi amor, di hola al video. Soy lo más lindo del mundo. Ya venimos, mi amor. Y miren, le vamos a llevar el regalo de Germán, de parte de mi papi, de mí, de Vale y de Ramón. Y ese es de parte de Calle para su papá. Y miren, sé que es el momento más inapropiado, estamos saliendo del ascensor, pero ese fue el cheesecake que hicimos ayer. Y se nos olvidó ponerle pepitas navideñas porque somos estúpidos. Y si quieren ver la receta, se lo vamos a dejar en este mismo momento. Ajá. Vamos a necesitar galletitas de las que ustedes quieran, crema de leche, leche condensada y queso crema y mantequilla y Kinder Bueno o frutitas. Lo primero que hicimos fue triturar las galletitas de leche. Nosotras usamos este aparato, pero también lo pueden hacer a mano. Y lo hicimos en varias rondas para destruir todas las galletitas. Luego lo pusimos en un bowl y luego le agregamos la mantequilla derretida y mezclamos muy bien hasta que quede una textura parecida a esta. Ahora vamos a regar la galletita en una refractaria y la van a aplanar muy bien por toda la refractaria. Así que quede súper plana. Y después la vamos a meter en la nevera mientras hacemos esta mezcla, que es el queso crema, la crema de leche, la leche condensada. Revolvemos todo súper bien. Y después en la receta, o sea en el video, vimos que también le agregaban un poquito de azúcar pulverizada.
y esencia de vainilla, que es lo que hicimos en este momento, y seguimos revolviendo. Ahora lo que hicimos fue sacar la refractaria de la nevera y poner la mezcla encima, y para que quede planita moví la bandeja de lado a lado. Luego cogí los Kinder Buenos y los empecé a poner solo en una mitad. Calle quería con frutas, así que eso es lo que estamos haciendo. Y para que esté listo deben dejarlo toda la noche en la nevera. Es súper sencillo de hacer y es delicioso. También les queríamos enseñar cómo hacer brownies navideños, pero este fue el resultado. Hola, les dejamos de grabar por un momento porque estábamos esperando a que se hicieran los brownies. Y esto ya no es un tutorial de cómo hacer brownies, sino de cómo nunca hagan brownies en su vida. Parece carbón. Pero miren, y si tienen tripofobia, jajaja, jajaja. Oli, volvimos, nos dejó el Uber por demorarnos y me está doliendo muchísimo la cabeza. Miren que estamos pensando en de pronto pasarnos a un apartamento más grande, pero en el mismo edificio. Primero, Ramón tendría terraza. Segundo, cuando les hiciéramos un house tour sería mucho más lindo. Tiene 2 cuartos, el principal y otro cuartico. Tendríamos nuestro cuarto y el otro cuarto sería como medio oficina, por decirlo así, como que ahí estaría el escritorio de maquillaje, las luces y así. Ay, espérenme, subo al carro. Qué bien se ve, me trae loco su figura. Ahí pueden ver cómo lo estoy maquillando. Combinado con su leche y con los cafés, qué bien se ve. ¡Ábrelo! ¡Ábrelo! ¡Bruno! Esta es la mesa. ¡Abre el de poché! Espera. Wow, están divinos. Estos están divinos. Cuando baila hasta los dioses la quieren ver, que no perderé más tiempo, me acercaré. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité, bailemos. La noche está Tiene una amiga extraña. Ay, gatito. A ver, hagamos un photoshoot para ti. 1, 2, 3. Oli, ¿cómo están? Perdón por no grabarles mucho allá. Miren que los regalos que le dimos a mi papá no le quedaron. No sé si les terminé de contarlo del apartamento. Resultó siendo el de al frente. ¿Se acuerdan que hace unos vlogs les habíamos mostrado que cuando salimos de la casa, en el apartamento al frente había como un cartelito de el Parque Chicaque, a donde Poche me llevó en mi cumpleaños anterior? O sea, ese es el mismo apartamento que están arrendando. En el que vivimos no tiene balcón, el otro sí tiene balcón. Así que Ramón sería un perro mucho más feliz de lo que ya es, ¿me entienden? Y eso es muy importante, que tu perro sea feliz. Oli, volví y les voy a mostrar los vestidos de baño que compramos. Vienen en unas cajitas muy lindas, pero les quiero mostrar. Este es el primero mío y es vino tinto. ¿Saben que es muy chévere? Que se lo puede poner con un jean. Se puede parece un body. Ajá, se puede poner con ropa normal. Hoy me lo medí con jean y todo y se ve súper lindo. Este es el de calle, que es espectacular y se le ve increíblemente hermoso. Esta es la parte de arriba, entonces esto va acá en los hombritos y aquí abajito va la manguita, o sea, tiene como un huequito para las manguitas. Y es muy lindo. Y el otro es muy difícil de mostrar aquí en la El cámara. otro de Poche hice que lo comprara porque no saben lo lindo. Porque ahí venden como los vestidos de baño, pero que también sirvan como para la día a ropa. día. Es demasiado cool. Este es el top, o sea, esta es la parte de arriba. Ajá. Entonces tampoco tiene tiritas ni nada, sino es un strapless. Y esta tirita que ven abajo viene conectada por detrás. O sea, esa O sea, tirita no se queda puede bajito. soltar. Ajá. Y yo amo como cuando se ven cositas de rayas. Por eso cogí también el vino tinto. Y abajo trae pues su calzón. Pero es un es alto. high-waisted. Ajá. Ajá, es high-waisted, entonces me llega casi que acá. Y aparte trae esto que se lo puedes poner a veces o no. Y es que te lo pones encima del strapless y parece también como si fuera. Se parece al mío. Al de calle, se parece al de calle, como si en realidad el vestido de baño fuera así. Y también vi que también se lo ponen como cruzado. Sí. Y de muchas maneras. Uy, Poche, eso se ve horrible. Pero se pone algo así encima del vestido de baño y se ve tierno. divino. Me gustó la idea de tal vez usar alguno de ellos en el 31. Ajá, porque siempre dicen que el 31 de diciembre Hay que es bueno estrenar algo. Estrenar en esa noche uno de los vestidos de baño como Con si unos fuera ropa shorts normal. o algo así, se va a ver divino. Entonces algo. eso nos parece muy divertido. Oigan, yo tengo una pregunta. Ay, sí. Comenten acá abajo si quisieran que hiciéramos daily vlogs en Punta Cana. O sea, cada día subiéramos un video en Punta Cana. Ajá, como lo que estamos haciendo de Vlogmas. Pero ya todos los juiciosas días. todos los días de Punta Cana. O si prefieren que les hagamos un video entero de Punta Cana. Como el blog de viaje que ya hay de Punta Cana. Entonces tal vez es raro que hayan 2 blogs de viaje. Entonces no sabemos si ustedes prefieran es ver qué hacemos El durante día a cada día. ¿Dónde está Ramón?
¿Dónde está Ramón? Y ahora estamos esperando a Vale y mis ojos ya están cansados. Y creo que eso fue todo por hoy. Igual queremos que intenten hacer la receta que hicimos. Estaba deli. Intenten hacerla y si la hacen, mándenos fotos. Y los amamos mucho. Por favor, suscríbanse. Sería el mejor regalo de Navidad si nos ayudaran a llegar a los 200,000 suscriptores. Y si no es posible, no importa, lo lograremos en enero o en febrero, pero si lo lográramos en diciembre sería maravilloso. Wow. Y los amamos. También tenemos un canal en inglés que sabemos que hemos abandonado un poquito en diciembre, pero era para enfocarnos mucho con los vlogmas. En enero, cuando lleguemos de Punta Cana, nos ajuiciamos otra vez en ese. Los amamos mucho. ¡Feliz Navidad! Yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité, bailemos. La noche está para un regalo.